ХӀара яц. Гай къаьсташ дац. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. صلوات ربي وسلامه عليه ما دامت السماوات والأرض. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай тахана хьахор дерг латар, андал латар, хьуьнар къовсар бусулба динехь мегаш дуй те иза, спортах лоруш дуй те иза, аьлла вай хаттар дича, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дегӀаца, ша олуш долу хӀуманца, ша тап аьлла магийтина хила долуш долу хӀуманца вайна Дала мукъалахь, цуьнах далил ду, цуьнах белгало ю иза. Суннат хилар, цу суннатана вай тӀаьхьадаза дезар. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, леташ андал хьуьнар къовсиний те? Я иза мага а магийтиний те? Я и санна цуьнах тера хила долуш долу андал къовсуш хьуьнарш мегаш дуй те аьлла вай хаттар дича, вай пайхамар халкъ Ӏаламан къинхетам беш ваийтина хила волу, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дахарехь нисделла-кх цунна андал латар. Руканат ибн Ӏабд Язид бохуш цхьа стаг хилла, къурайшийн тайпанах. Онда стаг хилла иза, дегӀ доккха долуш хилла цунна, лекха хилла иза. Андал тасалуш, цуьнца цхьа а стаг ларийна вацара аьлла-кх. Эццул онда ницкъ болуш, гӀора долуш онда стаг хилла и Руканат. Цхьана дийнахь вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккин арахь хиъна Ӏаш хиллера, цуьнца Руканат хиллера хиъна Ӏаш. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху цуьнга: «يا ركانة, хӀай Руканат, ألا تتقي الله وتقبل ما أدعوك إليه؟» ХӀай Руканат, хьо Делах ца кхоьру, ша кхайкхош долу бусулба дин тӀе хӀунда ца воьрзу хьо? Ша кхайкхош долчун жоп хӀунда ца ло ахь, къобал хӀунда ца до ахь бусулба дин? Элира вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Руканатас элира боху: «Ахь дуьйцург бакъ дуй шена хаахьара, хӀай Мухьаммад, ша ахь бохург бакъдийр ма дара, къобалдийр ма дара, шена хӀун хаьа ахь дуьйцург бакъ ду я дац?» ТӀаккха элира боху вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «أفرأيت إن صرعتك أتعلم أن ما أقول حق؟» ТӀаккха ша хьо эшийча, ша хьоьга дуьйцург бакъ хетар дарий хьуна аьлла. ТӀаккха Руканат цецваьлла элира боху: «Муха ахь ша эшийча хетар дара дера-кх? Ша эшо гӀора долуш мила ву? Ша эшийна мила ву? Шеца ларор волуш мила ву?» аьлла, эццул чӀогӀа шен дегӀах бӀогӀуш хила волуш волу Руканат, цхьаммо эшийна ма вац и Ӏарбош юкъахь. Къурайшийн тайпанехь уггаре онда ницкъ болуш стаг ма вела Руканат. Вай пайхамар шега и аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, цецваьлла элира боху: «Бакъдийр дара дера-кх ахь ша эшийча-м», аьлла, Руканатас шега аьлча, пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХьалагӀатта летар ву вай шиъ», аьлла. Лата хьалагӀеттара и шиъ. Тасавелара и шиъ, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дегӀан меженашах ка а тоьхна, и лаза а веш, лаьттах туьйхира аьлла-кх иза. Руканат ша лаьттах тоьхча, цецваьлла, хьала а иккхина элира боху: «Кхин цхьа оза латийтахьа вай шиъ», аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шозлагӀа летар боху цунах. ШозлагӀа летар, шозлагӀа эшийра цо иза. ТӀаккха цецваьлла Руканатас элира боху: «ХӀара ма тамашийна хӀума ду», – аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и эшийча, халча ма хӀоьттина Руканат. Цхьаммо эшийна ма вац иза, цхьа а цуьнца ларавелла ма вац. ТӀаккха шел дегӀан жима а волуш, хила волуш волу, цкъа а леташ ву аьлла нахана юкъахь гӀараваьлла а воцуш волу Делан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша эшийча гуттар а чӀогӀа цецваьлла, «ХӀара ма тамашийна хӀума ду», – аьлла, элира боху. ТӀаккха пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и нисван лууш, ша и декъалван лууш, ша и бусалба дине ван лууш, цуьнах дог лозуш, ша цуьнах тасавелла хилар билгало гучуйоккхуш элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхин а тамашийна хӀума гайтча, тешар вара хьо ша бохучунах аьлла. Руканас элира боху, дера вара-кх аьлла. ХӀун гайта воллу хьо шена? Пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀо летташ хила долуш долу дитт гой хьуна? Го шена. Ша и шена тӀедалийча, тешар вара хьо цунах. Тешар вара ша, элира боху Руканас. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дитте хьаьжна элира боху, хӀай дитт, хьадора шена тӀе аьлла, тӀекхайкхира боху шена. И дитт, ша долччохь меттах даьлла, тахка а техкина, латта этӀа а деш, орамаш шен гучу а дохуш, доладелла вай пайхамарна тӀедеара боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу балхах цецваьлла, хӀара ма тамашийна хӀума ду, хӀара ма доккха хӀума ду, аьлла цецваьлла Руканат цу балхах, юханехьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀагӀо хьайн метте аьлла, цуьнга и дитт доладелла дахана шен метте дӀахӀоьттира боху. Оцу меттехь, оцу балхах цецваьлла хилла волуш волу Руканат ийман диллира боху цо, шен къоман юккъе а вахана, хилларг-лелларг царна дӀа а дийцина, шен гергарчу нахе, шен цӀийнчу нахе ийман диллийтира цо. Вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора стагаца шен некъ балош хилла цо, хӀора адамица шен хьекъале хьаьжжина, бусалба дин дӀакхачош хилла цо. Цундела тахана вай Нохчийчохь еш хилла йолуш йолу къовсабаларш, хьуьнарш къовсар, массо а агӀор вай нохчийн къоман доьналла, хьуьнар, андалла латар, массо а агӀора хӀокху дуьнен тӀехь хила долуш болчу къийсамехь, пачхьалкхашна юкъахь, адамашна юкъахь, къаьмнашна юкъахь хила болуш болу къийсамехьа толам баккха, хӀара бусалба дин хазаллица, исбаьхьаллица, чӀогӀа хиларца нахана довзуьйтуш, массо а агӀор къахьега дезаш ву-кх вай. Хьуьнар къовсуш верг. И хӀун ду? Хьайн бакъо толош, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба дин, и бакъ дин дуйла хоуьйтуш, бакъо толош, Делера дин, ийман, ислам цунна даг чу дижош, цунна, цо къобалдийр долчу агӀора, цо бакъдийр долчу агӀора Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха тасавелла цуьнах. ХӀунда аьлча тасавалар хьуьнар бен Руканатан хууш ма ца хилла. ТӀаккха цунна хуучу кепара, цо къобалдийр долчу кепара, цо бакъдийр долчу кепара пайхамар гайтина-кх цунна, ша хьала а гӀаьттина таса а велла. И эшо лууш ма ца тасавелла иза. И охьатаӀо лууш, и юьхьӀаьржа хӀотто лууш ма ца тасавелла и цуьнах. ХӀан-хӀа, ша кхайкхош хила долуш долу бусалба дин, ша бакъ пайхамар ву хьуна, шегахь дерг Делера ду хьуна аьлла хаийтархьама, цу Руканатан и иймане валорхьама, и декъалвархьама, цунна дегӀ жоьжахатех хьалхадаккхархьама, пайхамар гайтина-кх цунна. ТӀаккха и цецваьлча, и шен балхах юьхьӀаьржа хӀоьттина хьажахь, эший-кх ша, халчу хӀоьттина гиначу хенахь пайхамар ала ма аьлла цуьнга, ша кхин цец хӀума гайтча, тешар вара хьо ша бохучунах, ша хьо юьхьӀаьржа хӀотто, ша хьо охьатаӀо гайтина дацара хьуна, ша хьо эшо, хьо халчу хӀотто эшийна вацара хьуна ша, хӀара шегахь болуш болу ницкъ шегара бац хьуна, АллахӀ Делера бу хьуна хӀара шен ницкъ, аьлла цунна гайтархьама, и дитт шена тӀедалийна цо. И дитт шена тӀекхайкхича, Дала тӀе ма даийтина цунна иза. Эццахь кхетта иза, хӀара-м Делера ницкъ бу. ХӀара адамехь шегахь хила йиш йолуш болу ницкъ ма бацара цо шена гайтинарг. Делера ницкъ ша кхеторхьама гайтина Делера ницкъ бу-кх хӀокху стагехь берг. Делера хаам бу-кх хӀокху стагехь берг аьлла, цунна дог ийманах дуьзар аьлла-кх. Иштта массо а агӀора толам, хьуьнар къовсуш, тӀаккха бусулба дин хазаллица, дикаллица дӀакхайкхош, массара а къахьега деза-кх вай. Спортсмен волчо, спортсмен воцчо, массо а агӀор, лоьралле агӀор хуьлийла иза, я Ӏилман агӀор хуьлийла иза, я гӀишло яр агӀор хуьлийла иза, массо а агӀор шегахь йолуш йолу говзалла, хьуьнар, адам кхето, адаман дика болх лууш агӀо даг чохь долуш, и стаг дӀаволалахь, болх Далла тӀе биллина болуш, и стаг цо некъ бахь нийса новкъа, АллахӀ Дала цунна толам лур бу, АллахӀ Дала тӀаккха и юьхь-кӀай чохӀоттор ву, АллахӀ Дала шен даржехь иза лакха воккхур ву. Веза хилла волчу АллахӀ Дала ийман, ислам лойла вайна, Дала ницкъ, хьекъал лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.